baby bottle sa inyong kilikili. Ayan. Ayan. Kilikili. Ayan. Lagyan niyo po. Ayan. Tapos, papalitiin niyo po kung sino man yung partner niyo. Okay, the first you can finish the iced tea on that baby bottle will win our prize. Ayan. Uy, binunod pa. Okay, tanggalin ng takip. Okay. And 1, 2, 3, Dede! Ayan, ang galing dumili mo na mo. Sanay na sanay. Dali! Dali! Bilis! Kailangan maubos! Kailangan maubos! Come on, guys! Wala si Sir, sanay na sanay dumili mo. Meron pa! Meron pa! Meron pa! Ilagay sa kilikili! Ayan! Ayan! Yeah!